Sooner or later that spark just disappears. Out of nowhere, out of nowhere. Every time one of us ending up in tears. Out of nowhere, out of nowhere. Is it good that we hurt every day? Is this worth all the pain that we feel inside? Am I too blind to see this is happening to me? Out of nowhere, out of nowhere. I live the fast life, going nowhere fast. I see my past life and politely pass, but I'm already planning on doing it big for my life after death and live my life after death. Baby, what you think all the training's for? Just to properly prepare you for war. ຂໍສະບາຍດີກ່ອນ ທຸກຄົນທີ່ຢູ່ທາງໃນ ແລະ ຢູ່ທາງນອກ. ຂໍພວກເຈົ້າໃຫ້ຮັກສາໂຕໃຫ້ມັນດີ ພວກເຮົາຈະຢູ່ລອດ. ສັດຕູຂອງເຮົາ ມັນຈະຕາຍກ່ອນເຮົາ ເຮົາຕ້ອງຢູ່ລອດ. ມື້ນີ້ມາເວົ້າເລື່ອງລັດຖະບານກັນຕໍ່ເນາະ. ລັດຖະບານທີ່ບໍ່ແມ່ນລັດຖະບານຂອງເຮົາ, ລັດຖະບານຮຸ່ນ. ທຸກຄົນຢູ່ໃນລັດຖະບານຫັ້ນ ເປັນຫວຽດນາມທຸກຄົນ. ພວກເຈົ້າຮູ້ໃນໃຈ ມັນຊ່ອຍເຫຼືອຫຍັງພວກເຈົ້າບໍ່ໄດ້ດອກ. ມັນມີແຕ່ຈະກິນ ຈະເອົາລູກດຽວ. ມັນມາກິນ ມາເອົາ ມາເພ ມາພັງ ມາທຳລາຍທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງ. ມັນເປັນມານ ບໍ່ຮູ້ຈັກຈະເວົ້າວ່າມັນຊົ່ວສ່ຳໃດ. ພວກເຈົ້າກໍຮູ້ໃນໃຈ. ສິ່ງທີ່ບໍ່ຖືກຕ້ອງ, ເຮົາເປັນຄົນລາວ, ເຮົາຖືສິນຫ້າສິນແປດທີ່ມັນບໍ່ເຂົ້າໃຈດອກ. ເຖິງມັນຈະຮູ້ ຈະເຂົ້າໃຈພາສາພວກເຮົາ, ແຕ່ມັນບໍ່ເຂົ້າໃຈດອກ ພາຍໃນເລິກໆຂອງຈິດໃຈຂອງພວກເຮົາທີ່ເປັນຄົນລາວ, ມັນບໍ່ເຂົ້າໃຈເດັດຂາດ. ມັນຢູ່ປະເທດມັນບໍ່ໄດ້ແລ້ວ, ມັນຈຶ່ງມາປະເທດເຮົາ. ມັນຄວນຊ່ວຍເຫຼືອຄົນມັນທີ່ທຸກຍາກກວ່າຄົນຂອງເຮົາ. ເປັນຫຍັງມັນບໍ່ໄປກັບຄືນໄປຫວຽດນາມໄປຊ່ອຍຄົນມັນ? ເພາະວ່າມັນເປັນຄົນບໍ່ດີທີ່ມາປະເທດເຮົາ, ຄົນຊົ່ວ, ເປັນຜູ້ນຳລັດຖະບານຂອງພວກເຮົາ, ມັນບໍ່ແມ່ນຜູ້ນຳ. ເຮົາບໍ່ໄດ້ເລືອກມັນມາ, ມັນຈະເປັນຜູ້ນຳໄດ້ຈັ່ງໃດ? ປະຊາທິປະໄຕມັນມາແຕ່ໃສ? ປະຊາທິປະໄຕ ໄດ້ຕາຍແນວນີ້, ມັນບໍ່ແມ່ນລັດຖະບານຂອງພວກເຮົາ. ເພາະສະນັ້ນ ເຮົາມີສິດຕັ້ງລັດຖະບານຂອງພວກເຮົາໃໝ່. ເຮົາເລືອກເອົາລັດຖະບານ, ເລືອກເອົາຜູ້ນຳຂອງພວກເຮົາ ທີ່ຈະສັ່ງການ, ທີ່ຈະສັ່ງໃຫ້ພວກເຮົາລຸກຕໍ່ສູ້, ຮ່ວມມືກັນສ້າງກອງທັບ, ສ້າງທະຫານ, ເຮົາສ້າງໄດ້ເບິດ. ເພາະວ່າລັດຖະບານມັນບໍ່ແມ່ນລັດຖະບານຂອງພວກເຮົາ, ມັນແມ່ນລັດຖະບານຫວຽດ, ເຮົາບໍ່ເອົາ. ຄົນທີ່ໄປຮຽນຢູ່ຫວຽດກໍຮູ້, ໄດ້ສຶກສາຄວາມຮູ້ຈາກມັນ. ໂຕນີ້ມັນສຳຄັນ, ພວກເຈົ້າຕ້ອງເອົາມາໃຊ້, ເອົາມາໃຊ້ປາບສັດຕູ, ເພາະວ່າເຈົ້າຮູ້ສັດຕູມັນຄິດແນວໃດ. ເອົາມາປາບມັນເປັນທະຫານ, ຕຳຫຼວດ, ເອົາມາປາບມັນ, ເຮັດເປັນກຸ່ມ, ຕັ້ງເປັນກອງ, ເປັນກອງທັບ, ສູ້ນຳມັນເປັນກຸ່ມ 20 ກຸ່ມ 30. ກຸ່ມນີ້ເປັນກຸ່ມປ້ອງກັນປະຊາຊົນ ໃຫ້ທຸກຄົນຢູ່ລອດ, ເພາະວ່າເຮົາສູ້ເພື່ອຄວາມດີ, ຄວາມຍຸຕິທຳ, ຄວາມຖືກຕ້ອງແລ້ວ, ເຮົາຈະຢ້ານມັນເຮັດຫຍັງ? ມີແຕ່ພະພົມເທົ່ານັ້ນທີ່ຈະລົງໂທດເຮົາໄດ້. ຫວຽດນາມມັນລົງໂທດເຮົາບໍ່ໄດ້. ເຮົາຈະລົງໂທດມັນ, ເຮົາຈະເອົາມັນ, ເຮັດໃຫ້ມັນເດືອດຮ້ອນ, ເຮັດໃຫ້ມັນໄໝ້, ເຮັດໃຫ້ມັນຢູ່ໃນປະເທດເຮົາບໍ່ໄດ້. ເຮົາຮູ້ວ່າມານເຂົ້າມາປະເທດເຮົາແລ້ວ, 30 40 ປີຜ່ານມາ, ມັນບໍ່ມີຫຍັງດີເກີດຂຶ້ນ. ທຸກຄົນກໍຮູ້ໃນໃຈ, ເປັນທະຫານ, ຕຳຫຼວດ, ພວກເຈົ້າກໍຮູ້ໃນໃຈ, ຄຳສັ່ງຂອງໂຈນ, ຂອງຜູ້ຮ້າຍສັ່ງໃຫ້ເຈົ້າໄປເຮັດຂ້າຄົນຂອງ ຄົນຂອງເຈົ້າເອງ. ພໍ່ແມ່ຂອງເຈົ້າກໍບໍ່ໄວ້ໃຈເຈົ້າ, ລູກຂອງເຈົ້າກໍບໍ່ໄວ້ໃຈເຈົ້າ. ອັນນີ້ບໍ ເຈົ້າວ່າມັນສະຫງົບແລ້ວ, ມັນດີແລ້ວໃນປະເທດຫັ້ນ? ຄວາມຢ້ານຄວາມກົວ ເຈົ້າວ່າມັນດີແລ້ວບໍ? ຢູ່ໃນປະເທດຫັ້ນ. ຄິດເອົາ ຖ້າເຈົ້າເປັນລາວ ຊ່ອຍເຫຼືອຄົນລາວ ຮັກສາຄົນລາວ ເກັບມັນເທື່ອລະໜ້ອຍ ມັນຫາກເບິດດອກ. ເກັບມັນເທື່ອລະໜ້ອຍ ບໍ່ຖ້າເອົາຫຼາຍບາດດຽວດອກ. ມັນຫາກຮູ້ ມັນຫາກຢູ່ບໍ່ໄດ້ຢູ່ໃນແຜ່ນດິນພື້ນແມ່ທໍລະນີຂອງພວກເຮົາ. ຂໍຝາກວິດີໂອ ຝາກຄວາມເວົ້ານີ້ ຈາກແມ່ທໍລະນີໄປເຖິງຄົນລາວທຸກຄົນ ໃຫ້ຮູ້ວ່າການຕໍ່ສູ້ມັນເລີ່ມແລ້ວ. ຢູ່ທາງນອກ ສ້າງເວທີຕໍ່ສູ້ ສ້າງຫຼັກ ສ້າງລັດຖະບານ ສ້າງຜູ້ນຳຂອງພວກເຮົາ ສ້າງໃຫ້ມັນເກັ່ງ. ຜູ້ຢູ່ໃນ ຕຽມໂຕໃຫ້ພ້ອມ ສ້າງເປັນກຸ່ມ ສ້າງເປັນຄະນະ. ຢ່າໃຫ້ມັນຢູ່ໃນປະເທດເຮົາ ມັນບໍ່ແມ່ນລັດຖະບານຂອງພວກເຮົາ. ໃຫ້ໂລກເຂົາຮູ້ວ່າຄົນລາວການຕໍ່ສູ້ເຮົາເປັນແນວໃດ. ແມ່ນຢູ່ເຮົາກຸ່ມນ້ອຍ ເຮົາບໍ່ມີຫຼາຍຄືມັນ ແຕ່ເຮົາມີໃຈ ເລືອດ ເປັນຄົນລາວ. ເຮົາຮູ້ແຜ່ນດິນຂອງເຮົາ ເຮົາຮູ້ທາງຖະໜົນ ບ່ອນຢູ່ບ່ອນເຊົາຂອງພວກເຮົາ. ມັນເຫັນນ້ຳຕາ ແຕ່ມັນບໍ່ຮູ້ດອກ. ມັນເຮັດເປັນກຸ່ມ ເຮັດເປັນແມ່ຄ້າແມ່ຂາຍເຂົ້າມາປະເທດເຮົາ. ເຮົາກໍຮູ້ວ່າມັນມາເຮັດຫຍັງ. ມັນມາສືບແນມ ເພື່ອມັນຈະສົ່ງຄົນມັນມາຢູ່ກືນກິນປະເທດເຮົາ. ເຮົາຮູ້ມັນສົ່ງມາແບບແນວນີ້. ເຮົາຕັດມັນລົງເທື່ອລະໜ້ອຍ. ເຮັດມັນບໍ່ໄດ້ເບິດບາດດຽວ, ເຮົາຕັດມັນລົງເທື່ອລະໜ້ອຍ. ຢ່າລືມວ່າເຈົ້າເປັນລາວ. ຄົນຢູ່ນອກ, especially the young folks, don't forget who you are. Look inside your heart. Do some research. Find out about yourself, who you are. Find out about your identity, where you come from. We need your help. We need your support. Don't forget, this is also for you. We can't do this without you. Young Lao people, please help wherever you are in this world. Please come and help your own people. We're dying inside. You need to come and help. ຊ່ອຍກັນຄົນລາວ ສູ້ນຳກັນ. ຢ່າລືມມ່ວນຊື່ນ, ຢ່າລືມຮັກສາປະເພນີພວກເຮົາໄວ້. ລູກຫຼານເຮົາອີກ 20 ປີ 30 ປີ ເຂົາກໍຮູ້ວ່າການຕໍ່ສູ້, ການເສຍສະຫຼະຂອງພວກເຮົາເພື່ອຊາດທຸກຄົນ ມັນແມ່ນສິ່ງທີ່ຈະຝັງໃນໃຈຂອງເຈົ້າຕະຫຼອດໄປ. ຊາດເຮົາຈະບໍ່ລືມວ່າການຕໍ່ສູ້ຂອງພວກເຮົາມັນເປັນແນວໃດແດ່. ວັນທີ່ເຮົາໄດ້ເອກະລາດຂອງພວກເຮົາມາ, ມັນບໍ່ແມ່ນແຕ່ເອກະລາດ ຫຼື ປະຊາທິປະໄຕ. ເຮົາຢາກໄດ້ອາຫານມາໃຫ້ລູກເຮົາກິນ, ເຮົາຢາກໄດ້ການສຶກສາ, ການຮຽນໃຫ້ລູກຫຼານເຮົາ, ເຮົາຢາກໄດ້ໂອກາດຄືໝູ່, ເຮົາບໍ່ຢາກເປັນປະເທດຄອມມູນິດອີກຕໍ່ໄປ. ເຮົາຢາກມີໂອກາດຈະເລີນຄືໝູ່, ມີໂອກາດສ້າງສາປະເທດຊາດ, ເຮົາມາສ້າງນຳກັນ, ເຮົາມາແປງນຳກັນ, ຊ່ອຍເຫຼືອກັນຄົນລາວ. ເຮົາມີເທົ່ານີ້, ເຮົາມີເຫຼືອເທົ່ານີ້, ສູ້ນຳກັນ. ຜູ້ນ້ອຍກໍສູ້, ຜູ້ອາວຸໂສກໍສູ້. ເຮົາເອົາພະລັງທີ່ຄວາມຮູ້ຂອງເຮົາທຸກຄົນ. ຢ່າວ່າ ໂອ້ ຂ້ອຍເປັນຊາວນາ, ຂ້ອຍບໍ່ມີຄວາມຮູ້ຄວາມຫຼັກ. ມັນບໍ່ຖືກ. ເລື່ອງການເມືອງມັນເປັນເລື່ອງຂອງທຸກຄົນ. ທຸກຄົນ, ຄົນລາວ, ເຮົາມີການເມືອງໃນໂຕຂອງພວກເຮົາ. ສິ່ງທີ່ຖືກຕ້ອງ, ອັນນີ້ຄືການເມືອງ. ສິ່ງທີ່ປ່ຽນ, ສິ່ງທີ່ເຮົາຢາກໄດ້ມັນມາ, ອັນນີ້ຄືການເມືອງ. ສິ່ງທີ່ເຮົາລຸກຂຶ້ນຮ່ວມມືກັນ, ອັນນີ້ຄືການເມືອງ. ສິ່ງທີ່ປາກເວົ້າຂອງພວກເຮົາ, ສິ່ງທີ່ຕັ້ງລັດຖະບານສ້າງ, ສິ່ງທີ່ສູ້, ອັນນີ້ຄືການເມືອງຂອງພວກເຮົາ. ເຮົາບໍ່ຖ້າໄປຮຽນສູງປານໃດດອກ. ຮຽນຊັ້ນໄຮສະຄູ ມັນກໍໄດ້ແລ້ວ. ເລື່ອງການເມືອງຫັ້ນ ບໍ່ຕ້ອງເປັນຫ່ວງ. ເຮົາໄດ້ໂອກາດ, ເຮົາມີໂອກາດ, ກ່ອນເຮົາຈະໄດ້ມັນມາ, ຊ່ອຍເຫຼືອກັນ, ມາສ້າງຊາດນຳກັນ. ສ້າງເອົາຊາດນຳກັນ ຄົນລາວເອີຍ. ຊາດນີ້ແຫຼະ ເຮົາເອົານຳກັນ ສູ້ນຳກັນ. ຢ່າລືມໄປຫາກັນ ກະຢ່າລືມເອີ້ນກັນກິນເຂົ້າແດ່. ເຮົາເປັນຄົນລາວນຳກັນ ຊ່ອຍຮັກສາກັນ ຊ່ອຍຮັກສາປະເພນີວັດທະນະທຳຂອງພວກເຮົາໃຫ້ມັນດີງາມ ໃຫ້ລູກຫຼານເຮົາສືບຕໍ່ໄປ. ລັດຖະບານທີ່ບໍ່ແມ່ນລັດຖະບານເຮົາ ເຮົາຈະລົ້ມມັນ ປ່ຽນໃໝ່ ສ້າງລັດຖະບານໃໝ່ເບິດທຸກອັນ. ເຮົາຈະສູ້. ມັນບໍ່ມີອຳນາດດອກ ຖ້າເຮົາບໍ່ເອົາອຳນາດໃຫ້ມັນ. ມັນບໍ່ມີອຳນາດເດັດຂາດ. ອຳນາດກໍມາຈາກຄວາມຢ້ານ ຄວາມກົວຂອງພວກເຮົາ. ອັນນີ້ຄືອຳນາດຂອງມັນ. ເຮົາບໍ່ຢ້ານ ເຮົາບໍ່ກົວ ເຮົາບໍ່ຍອມ. ມັນຍິງເຮົາ ເຮົາກໍຍິງຄືນ. ມັນຟັນເຮົາ ເຮົາກໍຟັນຄືນ. ອັນນີ້ຄືການຕໍ່ສູ້ຂອງພວກເຮົາເພື່ອຄວາມຈິງ. ຄົ້ນຄວ້າເບິ່ງ ຮູ້ ເບິ່ງເຫັນນ້ຳຕາ ແລະ ຟັງໃຈຂອງໂຕເອງ. ເຈົ້າຫາກຮູ້ຄວາມຈິງ. ການຕໍ່ສູ້ເປັນຫຍັງເຈົ້າຈຶ່ງຕໍ່ສູ້? ຖ້າເຈົ້າເມື່ອຍ ກະໂທມາຫາຂ້ອຍກະໄດ້. ເຮົາເວົ້າກັນ, ເຮົາໃຫ້ພະລັງກັນ, ຊ່ອຍປຶກສາກັນ, ເປີດໂອກາດໃຫ້ກັນ, ຊ່ອຍເຫຼືອກັນຕະຫຼອດ. ຄົນລາວ ເຮົາຕ້ອງຢູ່ລອດ, ຮັກສາໂຕ, ຮັກສາກັນ, ຮັກຄົນລາວ. Peace. We could be anywhere tonight, but we're right here underneath the lights. I see the colors in your eyes, beautiful rainbows all around us. We got the whole world in our hands. Mr. Worldwide. This is a night we won't forget. Chris Brown. Whatever happens in the end, I just hope, I hope we meet again. A dissident Roman Catholic priest accused of pro-democracy activities in Vietnam has been sentenced to 8 years in prison. Father Nguyen Van Ly was convicted of spreading anti-government propaganda. Our Southeast Asia correspondent Jonathan Head has sent us this report. Much has changed in Vietnam, but not its intolerance of dissent. What transpired in this courtroom was like a chapter from the bad old days of communist repression. On trial was a Catholic priest, Nguyen Van Ly. His crime, founding a dissident movement called Block 8406. What was new was the foreign journalists and embassy officials who were permitted to witness the trial and Father Ly's attempt to protest against it, which was quickly smothered. It's a big step backwards for Vietnam. When President Bush visited last November for the Asia-Pacific Summit, it was seen as something of a coming-out party for this, the newest and perhaps most dynamic member of the World Trade Organization. With the economy booming and the world watching, the authorities eased up on the small band of dissidents. But the Communist Party maintains a strict monopoly on power. The country's leaders are chosen in carefully choreographed party congresses. There is increasing debate over issues like corruption within the party, but outside it's harshly controlled. The judge sentenced Father Ly to 8 years in prison. It's less than 3 years since he was released from an earlier spell in jail. Very few Vietnamese are willing to risk such punishment to oppose the communists. But as the country's economy keeps on growing at breakneck speed, perhaps their numbers will grow too. Lan ơi! Có nhà không? Lan ơi! Trời đất ơi, nhà mày đây hả? Ông nội ơi! Nhà ở vậy hả? Trời ơi! Nhà cửa rồi sao đồ đạc gì đâu không có nhà hết trơn vậy? Banh hết hả? Dạ, nó lớn hơn rồi. Giải tỏa, giải tỏa rồi sao? Giải tỏa mặt bằng nè. Giải tỏa mặt bằng. Đậu nhà em ngoài đó đừng á. Rồi cái giải tỏa lần rồi trong này cái giải tỏa lần thứ hai cái vô tới này luôn. Tới này cái em bắt đầu em 2007 em mới làm cái nhà cái nền này. Xong rồi cái giải tỏa nữa, vô không giải tỏa nữa, của người ta không giải tỏa, của em giải tỏa tiếp tục, bắt em là phải đi chỗ khác ở. Rồi không, đất của mình mà sao mà biểu đi chỗ khác là sao? Ai biết, em cũng không biết nữa. Mà lúc đó em bán ván đậu, em đâu có nhà đâu. Về, mỗi lần về em kêu giải tỏa, giải tỏa Nhà hoài. Cửa vậy để sao? Mấy cây này là em mới trồng đây, còn hồi trước là nó phá banh hết trơn rồi, nó đốn hết, không còn cây nào hết trơn. Sồi quéo gì Nhà vậy đó hả? Mày ở cái tùm vậy hả trời? Ủa, hộ nghèo gì có không? Hộ nghèo gì đâu có gì đâu không. Ủa, như vậy là hộ nghèo là sao? Bởi vì em ở này lâu lắm rồi, ở xong rồi hồi năm tám mấy, trời, 81. Hết sống nổi rồi trời. Ở tôi dân quan mà tôi thấy cái này là tôi hoang đàng nữa. Cởi đồ như hết trơn luôn á. Trời ơi, coi cảnh nhà Tủ em nói tủ nguyên á mà giờ banh banh. Rồi bây giờ chị sống như thế nào? Thì đi ra bạn bè kiếm sống chứ giờ sống sao giờ? Giờ không có cắt trong tay nữa. Giường ngủ để ngoài tủ, giải tỏa để tủ ngoài giường ngoài cũng banh luôn. Mưa gió có dột không? Dột chứ. Giờ nhà sắp sập rồi nè, mấy cái đầu cột tiêu hết trơn, gãy hết trơn nè. Em mới sửa lại lần thứ hai rồi cũng giờ cũng hư nữa. Cái căn hộ của một công dân Việt Nam độc lập, tự do, hạnh phúc, công bằng, dân chủ mà xã hội văn minh nữa. Cho hộ nghèo em mà nó đưa cấp người khác nghiệm thu đâu, cho em nghiệm thu đâu. Mà lấy gạch ngói của em đó là gạch ngói em mua. Diện tích thì chưa được trên 6 mét vuông. Đây nè. Đây là đại dinh cơ của dân oan. Quay mấy cái cột này nè. Thấy rồi, thôi còn cái nhà. Đây là đại dinh cơ của dân oan. Mấy cái đầu cột. Hồi đó em đi bên này đi đâu, đi bên kia đâu. Nè, chừng té chết nữa cha. Nè, ăn hột vịt lộn nó đem đi nhậu nhẹt. Dân sống trong một đất nước độc lập, tự do, có nhân quyền. Còn bị đánh đập chứ, hồi đó lâu ra đây đánh đập nè. Có đủ các cái chế độ hết. Nhưng mà không biết như lý do gì mà nó còn sót lại những cái hộ dân đau khổ tới thế này. Có phải cái tội họ là không chấp nhận sự mất mát, đau thương trái với pháp luật, họ đương đầu, họ đi chống đối, họ được xếp vào dân oan để họ có cái thảm cảnh kết cục như thế này. Tôi khổ mà thấy chèo khổ. Đó, thấy ăn cơm nó điện qua đó. Ăn bên đó, ăn bên đó, đồ đạc gì điện, đồ chơi điện, hay chơi điện, điện đại. Đại hộ nghèo nha, đại hộ nghèo chứ không phải giờ nghèo mà đại hộ nghèo chứ còn không biết còn nói cái cảnh nào. Đảng ta đó trăm tai nghìn mắt, nhưng mà mắt của đảng mắt nhìn mọi hướng đi, cho nên cái con mắt thứ 101 đảng chưa có nên đảng chưa thấy cái việc này. Thôi tôi ghé thăm bà vậy, tôi đi với bà mà tôi không biết nhà nha. Bữa nay tôi tìm lại đây tôi thăm bà như thế nào, thấy không? Thôi thăm bà một chút cho biết để tôi còn đi kiếm bà con nữa. Rồi, rồi thôi đi về nha. Rồi, rồi. Sooner or later that spark just disappears. Out of nowhere, out of nowhere. Every time one of us ending up in tears. Out of nowhere, out of nowhere. Is it good that we hurt every day? Is this worth all the pain that we feel inside? Am I too blind to see this is happening to me? Out of nowhere, out of nowhere. I live the fast life, going nowhere fast. I see my past life and politely pass, but I'm already planning on doing it big for my life after death and live my life after death. Baby, what you think all the training's for? Just to properly prepare you for war. So I keep you on your toes, so could look out for them friends that are really foes. This career try to swallow us. Paparazzi try to follow us. I'm everything that my mama was, rider, survivor, motherfucking fighter. Thank God for this rapping shit. Thank you. Forget the cash, it's about happiness. Normal life, that's for the birds. I work hard, so you never say these words. Sooner or later, that spark just disappears. Out of nowhere, out of nowhere. Every time one of us ending up in tears. Out of nowhere, out of nowhere. Is it good that we hurt every day? Is this worth all the pain that we feel inside? Am I too blind to see this is happening to me? Out of nowhere, out of nowhere. The critics going nowhere, nowhere. Thinking that they know me like the Bible, oh hell. But they don't understand me, oh well. Snitching is a sport now, so please do tell. The world how I raise hell. Yeah, I did the crime, but I skipped jail. I'm just trying to own teams, get it, player. And dance on the globe like Fred Astaire. The world is ours, baby. It's just waiting for us, so don't be late. And we can both aim for the sky and shoot for the stars and call it a date. Now you know that I know that we know if the world wants war, cock back and reload. A normal life, that's for the birds. I work hard, so you never say these words. Sooner or later, that spark just disappears.